Amen. Bangwe mfano. Baye muha. Reka dusenge aratuje imbere asenga. Niwe tuje imbere hanyuma abandi natwe turakurikira. Amen. Sawa reka dusenge. Senge Imana. Mana data mu izina rya Yesu. Turaguhimbaje mwami Mana. Uhimbazwe kuko uri umwami. Tuzamuye icubahiro cawe. Uri igitangaza gati mu bwoko bwawe. Ubwami bwawe ni ubwami bw'imbaraga kandi ni ubwami buhoraho, ubwami bw'iteka. Amahoro yawe aganze iteka ryose Mana. Ni ubwami bw'umucyo utangaje, n'umugambi wawe. ubwami bw'umwuka. Turasaba imbaraga z'ijuru kugira ngo zitabare. Duhagaze muri iki kibanza kuko kubaha icyubahiro cyawe n'ijambo ryawe rikomeye, kandi tuzamura ubwiza bwawe tuvuga kwera kwawe no gukomera kwawe n'ubwoko bwawe. Dusaba umugisha wawe kuba hagati mu bwoko bwawe. Dusaba imbaraga n'ubutware bwawe bukomeye mu mitima y'ubwoko bwawe. Turasaba ubwiza bw'imbaraga z'ikibanza muri iki kirere cyacu. Ubw'icyubahiro cy'izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi kubw'ubwami bukomeye bw'Imana. Ihumura ryawe riri mu mutima w'ubwoko bwawe kandi umucyo wawe uri hagati y'ubwoko bwawe. Itorero ryawe ribona ihumura, abagaragu bawe babone gukomera kwawe. Ubwoko bwawe bizera bamenye kukumukiza kandi babone gutabarwa guturuka kuri wowe kuri Imana. Mu izina rya Yesu Kristo data turaguhimbaza kuko uri Imana. Haleluya. Mwizina rya Yesu ukora ibirenze iyo tugusaba kandi ugakora ibirenze iyo dutekereza n'ibyo twibwira. Imbaraga zawe zikora ibikomeye kubw'icyubahiro cyawe. Imbaraga za Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Tweze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Zamura ibiganza tweze Imana icyubahiro twese. Zamura nawe wasize amaboko yawe. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Bwana zifiwe. Haleluya. Turacari muri umwuka wo gusenga, tugiye kongera dusenge. Tubwire Imana ngo uyu mugambi Imana ni iri hejuru ya byose. Bwana zifiwe. Haleluya. Yemwe twoheza Imana icubahira bari. Ye kubasaba aba bahagaze aha nabwo bibe kaberekere ya gutya. Mube kaberekere. Bwana zifiwe. Haleluya. Tugiye gusubira dusenge mu kantu gatoya. Tubwire Imana ngo Imana ikora imbaraga zayo. Bwana zifiwe. Kugira ngo Imana itunganye ibidatunganye si ngombwa kuvuga, ahubwo icy'ingenzi no gukora ubushake bw'Imana. Bwana zifiwe. Kandi namwe ndabasaba umuntu wese ntiyikomeza hari. Bwana zifiwe. Tworohe umuntu wese yorohe kandi wirinde kuba igikoresho cya Satani mugoroba. Satani ntakwitize kugira ngo umwemerere, kugira ngo umuheze ikibanza. Bwana zifiwe. Zamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya. Bagiye gucuranga bukeya gusa hanyuma dusenge muri iryo sengesho abashumba kubahagaze. Niturangiza kacu tuzaba tugakuyeho. Ndagira ngo umwanya uracari wacu gatoya. Uracari wanyu. Turanga kanya gatoya hanyuma tuze kubasingiriza umwanya wawe. Bwana sifiwe. Yewe zamura nawe icubahiro. Nyeganyeza ibiganza. Musubire munyeganyeze. Musubire kandi munyeganyeze. Musubire kandi. Musubire kandi. Musubire kandi. Musubire kandi. Musubire kandi. Bwana zifiwe. Abe nabazanye isakame nabe nitutu. Nimushaka mu bikungute mugire gutya. Iyo abantu bacuruza itonde gatoya. Bwana zifiwe. Ubucuruzi yaba ibintu bibiri. Haba gucuruza, haba kunguka no guhomba. Suko nguko. Ubu ngubu bamwe bagiye kunguka abandi bagiye guhomba. None ga nimba udafite ishari isaganya gasakame kawe ukabwire ngo urekure ibyo ufite zose. Urekure. Twese Imana ishuberiye. Haleluya. Bagiye kwista gutobukeya gusa. Ndabasa usibye abahagaze. Usibye abahagaze. Tyagira wone mutukandagira. Ese uko turi kumwe? Biroroshe cyane. Twese Imana ishubero hanyuma dusenge. Haleluya, haleluya. Ukandagire ku buto kandi uzoza undebe. Nije ugiye kuyobora uyu mwanya kugeza dusoje. Kandi mu kanya gatoya gusa. Ntabwo dutinda nta gahunda twica. Curanga.
Amen.